Ini bumbunya pakai cabai merah 3, bawang putih 3 siung, ada bawang merah, bawang putih, ada kunyit tuh, ada jahe. Oke, kita haluskan dulu bumbunya. Ini penyedap rasanya. Ya, bumbunya udah halus. Kita langsung gorengkan dulu nih burungnya. Burungnya sangat cantik nih. Ya, kita goreng dulu. Hehe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakaruhun kadulur-dulur sadayana. Alhamdulillah, nih hasil kita tadi nih. Oke. Nah, yang sudah subscribe, terima kasih.
Yang belum silahkan di komen, di subscribe ya. Oke nih kulineran kita nih, ini kulineran burung, ini burung hama padi nih. Oke, bismillahirrahmanirrahim, kita coba. Mantap. Oke, makan Kang, ayo sedayana ya. Ini rasanya udah bukan main-main, ini gurih ini. Hei, mantap. Mantap. Ini rasanya bukan main-main. Hei. Mantap nih. Masih banyak tuh. Hei, mantap.
Mhm. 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 Mantap. Ah, terima kasih sudah menyimak video ini di kampung ujung di kota. Sadayana lah pokoknya sakaruhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.